hommikust ja tere tulemast minu stuudiosse. Ma olen viimasel ajal siin pigem vähe käinud, sest suvel tegelikult hästi palju. Et suvel oli siin päris palju maalijaid, erinevaid projekte, erinevaid mandala töötubasid, erinevaid värvivalajaid, erinevaid muid koolitusi. Tegelikult oli hästi töine suvi ja super äge, nagu nii äge. Ja kuigi ma nüüd viimasel ajal olen pigem siis nii-öelda pannud energiat ja aega siukeste koolituste korraldamisse või läbiviimisesse kasuguste meeskonna koolituste ja siukeste natuke ka siuke nõustamistegevusele või nõustamine ilmselt pole õige sõna, aga nagu mentorlusele, siis ikkagi tuleb minu juurde ka maalijaid, kuigi hetkel olen selle jätnud siis tahaplaanile. Ja need maalijad leiavad minu niimoodi läbi kodulehe ja läbi, ma ei tea, tuttava. Ja need, kes on ise soovi avaldanud, ma olen kõik kahel käel vastu võtnud. Lihtsalt ei ole nagu siuksid mingid avatud kuupäevi teinud ja siuksid üleskutsed, et tulge. Kuigi mu plaan on, et ma ilmselt varsti teen mõnel kuupäeval mingid super soodsaid valamisi. Nii et kui sa oled huvitatud ja võibolla oled näiteks kohalik, et on lihtsam tulla, siis hoia kindlasti silmad lahti. Sest mul on siin lõuendeid asju, mida ma tahan, et saaks ära valatud, kuna ma hetkel ei taha nagu mingid suuri varusid siin hoida, et vaatame, mis see tulevik toob ja mis sellest stuudiust üldse saab ja et selge on see, et ma kuskile poole pean oma töö tegemistega nüüd nagu liikuma, et ühesõnaga, kuna mingid asjad on lahtsed, siis lihtsalt ma tahan, et enne seda külma ja niiskuse ja suure kütmisperioodi tulekud saaksid nagu mingid suvevarud ära värvide ja lõuendite mõttes, nii et juba selle jaoks, et need lihtsalt ei läheks hukka ja samas, et ma ei peaksin kütet sees hoidma, siis ma teen kindlasti mõnes super soodsa valamispäeva, nii et see info sai nüüd ära. Aga täna mul tuleb üks väga, ma arvan, et väga äge paar valama, nüüd üllatusvalamine on täna igal juhul see taustalugu, mida ma olen nendest kuulnud, on super äge. Et ma loodan, et see, või mis loodan, see lähebki kindlasti väga hästi. Nad tulevad, jõuavad siia umbes 40 minuti pärast, aga mul on siin kõvasti vaja koristustööd teha, sest et ma umbes nädal tagasi hakkasin oma talvevarusid varuma. Ma kunagi, kui ma elasin veel eelmises kodus, siis ma tegin vannipalle ja vannipalle ma hakkasin tegema selle pärast, et ma ostsin poest, ma olen hästi suur vannisõber ja ostsin poest erinevaid vannipalle, igasugu, noh, ka ettevõtted omasid, mille omasid kindlasti teie kõik teate, et ja ma olin alati nii pettunud. Ma olin pettunud erinevates asjades, ma olin pettunud nendes lõhnades, ma olin pettunud, mis mind eriti muidugi häiris nende vannipallide juures, noh, erinevate firmade vannipallide juures, mis tegelikult tänase päevani on nagu probleem minu jaoks, on see, et kui lõpuks lased, et sellest vannipallist tekib sinna vee peale niuke nagu rasvakiht, sest seal vannipallises kasutatakse siis erinevaid õlisid või võisid või nagu asju, mis kehal on hästi kasulikud, aga nad jäävad siis vee pinnale ja esiteks ulbid nagu seal sükse rasvavannises ja kui pärast lased vee välja, siis jääb see rasvakiht sinna vanni sisse, igakord tuleb seda vanni küürida ja minus ei ole seda soolikatega tahtmistega nagu ühesõnaga, süksed asjad mind hullult häirisid. Ma ei tea tänast vannipallide kvaliteeti, ma ei ole tegelikult ammu vannipalli ostnud, sest ma hakkasin ühel hetkel neid ise tegema. Hakkasin mõtlema, et okei, et tegelikult on ka väga kvaliteetsid vannipalli, aga need maksavad väga palju. Ja sain aru, et mu rahakotti käi sellest üle, et siis iga nädal ma ei tea vannis käia nende vannipallidega. Ja siis hakkasin uurima ja õppisin selgeks, kuidas vannipalli teha ja et missuguseid ained seal sees siis kasutada nii, et see tegelikult on vahendeid või on siis... See lihtsalt teebki vannipalli kalliks, see, et sa paned sinna sellist ainet, mis aitab siis veel ja õlil seguneda. Eks siis ma panen ka enda vannipallide sisse või olen alati pannud ka erinevat siis sellest rasvainet, mis oleks nahale super mõnus, aga ma kasutan siis seal ka vahendid, mis aitab selle rasvale veel seguneda vannis. Eks siis, et ta ei jäta peale, et see rasvakiht ei tõuse peale, vaid on seal vee sees ja mõnusest jääb keha külge ja läheb koos veega siis ka sealt vannist välja, et ei jäta mitte rasvakihti venni. Aga ühel hetkel. Ma algul tootsin endale, siis hakkasin sõpradel kinkima, siis hakkasin juba müüma sõpradele, sest juvi oli hästi suur. Aga ühel hetkel sain aru, et inimesed küsisid, et saab kuidagi nii, et saaks poolitada vannipalli, et kui lapsed käivad, et kuna ma kasutan ainult
põhimõtteliselt neid vannipalle võib süüa ka. Minu vannipalle võiks tegelikult süüa, et seal on kõik asjad, mis mitte ühtega ainet ei ole, mis oleks nagu ohtlik lapsel. Mitte, et nagu neid peaks sööma, aga lihtsalt kui läheb, ma ei tea, vesi suhu on. Siis hakati küsima, et kuna lapsed palju kasutavad, et kas saaks kuidagi nagu poolitada või nagu väiksemaid teha. Algu oleks nendega ma väiksemaid vannipalle. Aga siis ise Rasmus alati mängis sellega, mis alati jääb üle, midagi jääb alati üle, nagu mingit seda puruainet. Ja andsin alati selle Rasmusele mängida ja see tõi mind lihtsalt nagu taipamise nii, et isver. Ei peakski palliks neid tegema, et esiteks see on ajakulu ja ikkagi nagu töö neid palle vorpida ja kuivatada ja keerata. Aga et kui teekski hoopis nagu vannipallisoola ja miks ma ütlen mitte vannisoola, vaid vannipallisoola on see, et nüüd ma toodan siis sellist nagu põhimõtteliselt nagu vannisoola, aga tal on kõik vannipalli omadused. Eks siis kui ta vette paned, siis ta vahutab, susiseb, teeb kõiki neid on lõhna, värvi, noh, teeb kõiki neid toredeid asju, mida teeb üks vannipall. Aga siis nüüd on soola kujul. Ja aga pikkid lühidalt, sinul sellest olulist kasu ei ole, sest ma juba ammu neid ei müü, sellepärast, et see tooraine on läinud lihtsalt nii kalliks. Selleks, et teha seda väga kvaliteetselt, ma kasutan kallist toorainet, et mitte teha neid siukseid soolasid, mis rasv seal jääb vee pinnale ja ei ole nagu, noh, ühesõnaga. Et selleks, et teha seda hästi, on tooraine kallis, kuna kõik hinnad on hullult tõusnud, mis tähendaks seda, et selleks, et seda müüa, peaks olema hinna panem üsna krõbede. Ja ma ei tea, mul ei ole nagu südant sellise hinnaga müüa neid. Ja ma ei ole üldse kindel, et keegi neid koostaks sellise hinnaga, mis see nagu ära tasuks. Nii siis ma toodan neid endale ja tegi seda siis selle soola kujul, mis üks see meedata ka kohe. Et noh, näiteks siin on roosa, pakendan, et siis omale purkidesse või pudelitesse seasta, nad on pudelis. Nad mõned tükid on siin veidi suuremad tükid, mõni on päris selline, noh, ta läheb siin purgises segamini. Ja siis saab doseerida vastavalt sellele, mis nagu huvi on ja mulle neid igasuguseid värve tegin. Erinevaid lõhnasid, et näiteks Rasmus võtabki oma topsikest ja sisse igast värvist natukene ja siis mängib nendega seal vannis ja just nii tore. Igal juhul, kui sa tahad omale toredat hobi ja sulle meeldib vannis käia, siis hakka omale vannipalle või vannipalle soola tootma. Aga see olles selle kõik ära rääkinud, miks ma seda räägin, on see, et ma tegin neid vannipalli soolasid siis selleks talveks omale siin stuudius, sest see oli sõike hea koht ja mugav koht, kus teha. Ja need on kuivanud, eile õhtul ma pakendasin need ära, aga kõik see segadus on siin laiali ja nüüd ma pean selle ära koristama, et maali vale, et saaksid tulla. Nii, ja reaalsus siis praegu on siin selline, et siin kus hakkame varsti maali valama on hetkel siis, et nüüd on pakendasingi nad siis pudelitesse, sest see on sõike hea mugav hoida. Sinine on veel seal peal ja siis panin mõned väiksematesse purkidesse ka. Vanasti mõelikalt müüsingi neid väikestes purkides. Mul oli purke üle. Ma olen siin selle eilse täitmisega mustaks läinud ja siis tegelikult on veel siin jääke, mis ei mahtunud mul pudelitesse, mis lähevad siis esimesena kasutamiseks. Ja seal on igasugu vahendid. Ühesõnaga, mul on vaja siin korda luua, nii et hakkame koristama. Nii, hoopis parem. Kasutan ma siis siin stuudios valamiseks. Mul tegelikult on juba parem, aga need kastid ja see ämber läheb kohe siit ära. Aga tegelikult mul on siis, kui ma siin mujal käin tegemuskoolitusi või valamist, siis mul on siin restid ja alused, mille kohal siis valatakse.
aga siin stuudios ma kasutan sellist sõna auto pagasikate. See niisugune plastikust ja siis siin peal on kaks toru, kuhu peale saab siis lõuendid panna just nende suurte lõuendite valamiseks ja mitmest osast koosnevate lõuendite valamiseks. See on kõige mõnusam, kõige lollikindlem, kõige rohkem võib platserdada siin kasutamiseks kõige mugavam. Nii et praegu rohkem ei saagi vist ette midagi ära teha. Viin need ülejäänud asjad ära. Saan võibolla taustavärvid kokku segada, aga kuna ma täpselt ei tea, mida nad teha soovivad, siis ülejäänud asjad teen siis, kui nad on kohal. Ja vahepeal. Mul on siia sõber tekinud. Mul on praegu uks lahti, et värsket õhku tuleks ja see vanni palju lõhn on üsna intensiivne siin, mis see suul on. Ja vaikselt on siia rebel tekinud. Aga see on see äge stuudioruumikene, mul siin siis. Mulle meeldib, minu arust super äge. Ja minu valitööpäev saigi tänaseks läbi. Mul käisid nagu nii ägedad kliendid. Ja selline on enda maali tulemus, või noh, see ei ole veel päris tulemus, see on siis praegu veel täiesti märg maal. Aga see kuivab nüüd need päevad ja siis saame vaadata. Praegu saan aru, et valgus vist on nii paha nurgalt, aga ma sai töö tehtud. Ma üldiselt tööajal ei taha kunagi filmida, sest et ma ei taha nagu eeldada, et inimesed tahavad olla kaameras ja ma ei taha, et inimestele jääks mulje, et ma teen neid töötubasid selleks, et kuidagi mingit kaamera või selle videosisu kuidagi toota. Küll, aga tänane paar, kes valvamas käis, oli lihtsalt nii, aga nagu tõeliselt. Mul ilmselt ongi, ma käisin täna hommikul trennis ka, mul on vist täna mingi eriline positiivset. Ma praegu tuleb meelde. Nüüd ma hüppan ühest teemast teise. Mul tuli praegu meelde, et ma kuulsin tegelikult nädal alguses, kui sa astroloogiat usud, mina ikkagi jälgin sellest kuu liikumist ja päris palju, et see on palju seotud sellest loova tegevusega ja loovusega ja mandalate ja kõige sellega ka mediteerimisega ja nii edasi. Siis ma tegelikult juba nädal algusest peale teadsin, et täna peaks olema minu selle aasta kõige positiivsem päev ja kõige sellisem nagu hingelises mõttes kõige elumutvam päev. Ja ma pean ütlema, et seni lõuna on käes ja seni on see olnud tõesti imeline päev. Et kui tega hommik algas ja siukse positiivse trenniläksuga, siis ma sain siin stuudio korda. See paar, kes täna valamas käis, oli pikalt olnud või on pikalt olnud abielus. Et nii palju elutarkust ja nii palju sellist nagu positiivsust, aga nagu küpset positiivsust ja küpset tarkust. Ma ei ole ka ammu juba enam nagu kuulnud või kogenud ja ma sain sellest indu ja lootust. Ma sain lootust, et maailmas kõik saab korda. Minu maailmas saabki kõik korda. Mitte isegi nagu lootust või kindlust. Ongi, kõik ongi võimalik ja tegelikult on päriselt võimalik ka inimeste kooselu ja armastus ja abielu ja lihtsalt kuidagi, kui ma olen ise saanud viimasel ajal on ja niisuguse negatiivse kogemuse osaliseks, siis ikka paneb nagu kahtlema kõigis, ise enda sel kõige, aga nagu kõiges muus ka. Ja see oli täna nii vajalik, ma tunnen, et ja ma tihti, ma arvan, et inimesed, kes siin käivad maale valamas, ka need eelmised inimesed, kes siin on käinud, ma arvan, et inimesed ei teagi, kui väga nad mõjutavad mind, minu kasvamist, minu teekonda, minu lugu ja kui palju nad mulle nagu annavad ja mind kasvatavad. Ja ma olen sellest nii üdini tänulik, et igakord ma saan nendest maalitöötubadest oma hingele nii palju ja täna ei ole absoluutselt selles mõttes erand. Et see oli üks tõeliselt selline küps ja tore kogemus. Nii, ma nüüd üritan seda niisugust hinge adrenaliini natukene kuidagi tasakaalu saada. Ja siis ma pean tuppa minema, Hanna praegu magab. Ma ei tea isegi, mis need tänased plaanid veel on, aga vaatame. Ma ütlen täna laupäev, eks ma nüüd järgmised päevad, mul on siin veel asju tulemas. Homme on ka väga tore päev, ma homme proovin suga kindlasti kaasa võtta. Aga eks paistab. Nii äge, ei oska kuidagi olla.
ja need inimesed tõid mulle muuhulgas ka suure karbikommi, nagu suure, see on nagu suur, nagu kõige suurem üldsetest poes üldse. Sinna mu need trenni kalorid lähevad täna, aga ma pean ütlema, et see juba isutab mul ka nüüd meiga lülga. Vaatsin minna tuppe ja selle päriselt lahti teha ja teistele ka pakkuda. Ah, ma tahaksid juba mitut. See on ilmselt, ma arvan, et see on koorelikööriga. Ongi, see on koorelikööri ja šokolaade või ma ei tea, kui ma näitan. Oi, ma lähen kohe tegema kohvi ja kohvi sööma, kommi sööma. Ma ütlen, ma ei tea, mul on see mingi energialaks sellest maalist on praegu nii tugev, et sõnad lähevad sessi. Tere hommikust. Tere hommikust. Kell on 8. Me läheme jooksi. Pühapäeva hommiku. Pühapäeva hommiku. Mis sa arvad, kas kõige meil treenis? Pigem üsa. Pigem üsa. Kuidas sul muidu läheb? Siin pole ma näinud siin. Täitsa rahulikult. Kas koolis läheb? Koolis läheb hästi. Kõik need, mis siin meil on, on head. Ja veel on nagu motivatsiooni käia. Arvestades, et kaks nädalat on käidud. Mõtle 11. klass. Sa tulad, et sul on ainult üks aasta veel seda siin. Jah, järgmine aasta on läbi. Nii, tundi on natuke peal hiljem on treen tehtud. Nüüd on aeg minna koju. Ma ootan praegu autos Andreini. Mõndri on kohe tuleb. Nüüd on aeg minna koju. Siia hommikust pesta. Ja siis mul on täna üks eriti tore tegevus ees. Millal sina viimoodi treenis käisid? Ma olen super see inimene, kes kogu aeg ütleb, et mul ei ole võimalust aega, eriti lastega. Aga tegelikult, kui ma olen hästi õhus ja ennast kokku võtan, siis ma saan aru, et on võimalusi küllis ja tulebki nagu kokku leppida ja vaadata ja... Ma olen siin Hannaga koos käinud ja mitte küll siin spordikeskuse jõusaalisega. Täna me käisime siis siin, ma ei tea, kas aknast on näha Hiiumaa spordikeskuses. Isegi kui see Hiiumaat külastad, ma väga soovitan, siin on alati nii rahulik ja mõnus. Vähe inimesi, ilusad uued saalid, kõik uued vahendid ja väga, väga mõnus koht, mõistlikud hinnad. Aga ma olen super kehv treeni tegija kodus, et võiks ju arvata, et ma võiks ju igapäev kodus treeni teha. Ja no ma lihtsalt ei suuda ennast kokku võtta, ma ei tea, mis see on, et ma ilmselt pean selle koduse treeni tegemisega ka kuidagi sõbraks saama uuesti. Et kunagi varem oma elus ma olen kodus teinud trenni, aga viimased aastat, nagu ma lihtsalt, ma ei tea. Ma isegi kui ma luban endale, et või nüüd teen, siis ma leian nagu 1000 muud asja, mida teha ja siis võtad, oi, nüüd ei saa ja nüüd läheb anna magama ja nüüd pesin juba juuksed ära ja ei taha ennast uuesti igiseks teha ja kõik need vanad head vabandused. Aga tegelikult meie enda tervis lihtsalt, mul ikka see, no üks siin kaal muidugi, et siin ei olegi küsimust, et kogu kaaluteema on nagu ka oluline, aga mul on ikkagi see tervisevärk, ma ei tea, peale seda keisri lõiget. Ma mõtlesin, et kui Hanna saab aastaseks, siis ma teen mingi updateiga, et mis aastaga siis, et kuidas minu keha on aasta peale keisrit ja kuidas mis Hannaga on ja niimoodi, et oleks mingi ühine sõike kombo video, et keda huvitab. Aga siin võib olla kiirelt lihtsalt mainida, et mul peale seda keisrit on ikka tervis üle keskmise halb. Et tundub, et ei, pöösõnaga. Ja hetkel ma olengi aru saanud, et treen leevendab seda märgatavalt, et juba sellepärast, et muidu ma lihtsalt piinlen palju. Kes see tuli? Vartsi põremes ise. Vartsi põremes ise. Kuidas läks treenis? Treenis läks väga hästi. No palju inimesi oli. Mitte midagi. Ei, lõpuks üks tuli. No üks tuli, jah. Enne treeni lõpu üks inimene tuli juurde peale meie. Nii meil oli üsna privaat treen nagu iga ammik. Nii nagu eile. Eile tuli ka üks inimene enne treeni lõpu, nii et teine vahetus. Nii et selles suhtes see väga nagu mõnus. Aga nüüd koju kohvi jooma ja sööma. Nii hommikusöök on nüüd söödud. Käisin pesus ära. Istun oma ülemises vannides. Selles mõttes see on ikka hullult teha, et mul on siin ees suur aken. See
otsus teha siia see pikk, pikk nüüd ka töötasapind, kus peal on kraanikaus ka. Ja siis see pind, kus, mida ma kasutan meigilõuana. See oli üks ära ütlemata hea otsus. Aga kuhu ma siis lähen, mis tänane päevaplaan veel on? Pean ennast hetima, aga palju aega ei ole, üks veerand tundine aega. Siis ma lähen ühele kunstiüritusele. See aasta on siis Hiiumaal siukse kunstniku nagu Ülo Soosteri mälestuseks kunstiaasta, mis isenest on hästi tore, sest see on ka minu kunstitööle ja maalivalamistele päris palju toonud siukest nagu võimalusi ja tegevusi. Ja tegelikult läbi aasta siis üle Hiiuma on erinevaid kunstisündmuseid ja üritusi ja töötubasid ja igasuguseid siuksed, et mõte on siis selles, et tava inimesi, kes võibolla ei ole nii kunsti lähedased, kes on pigem nagu kunstikaugud, et neid siis ka kunsti teemadele lähemale tuua ja kuidagi seda või mida meie igapäeva ellu ja tegemistesse ei aru saada, et see kunst ongi tore ja kõigele jõukohane. Ja sellega seoses täna on siis üks väga tore maaliüritus, kuhu ma lähen ise osalema, et mida ma ei lähe mitte läbi viima, vaid osalema, mis on nii tore, sest ma ei ole ammu pealgi sellises või noh, üheski sellises kohas käinud täitsa tavalise osalejana. Ma võtan kindlasti kaamera kaasa, sest ma ei tea, kas ma saan seal filmida või mitte, aga kui mul õnnestub, siis ma kindlasti filmin ja näitan teile ka natukene, et mis seal siis toimub igal juhul, ma olen väga, väga elevil. Nii et läheb täna maalimiseks. Aga nüüd ma pean ennast valmis setima, sest et kui ma ütlesin kohe, tuleb hakata juba minema. Tere hommikust! Taustal on minu laupäevane pilt või see pühapäevane pilt. Tere hommikust! Tere hommikust! See on su tööksirusti. Rasmus lõpetas just oma praemuna ja piima. Oh, näitad piimatessi. Jaa! Annukas ka näkseb seal taga. Kes see on siin siis? Tigu. Tigu, jah. Oota, ma tean, kus peab meie. Need on nii lahedad siin saidesid. Siin siis on tigu. Nagu teid seal päris tigu. Siis on selline näiteks rebas, aga see on väga lahe. Kui paned kohvi sisse, siis see rebase nina tuleb välja. See on sõike tunne nagu üritad uppuvat rebast päästa. Sul on tõesti vantsid. Võid minema oma vantsid ära pesama ja siis riidesse panema, sest koolibussile ei vaja minna. Koolibuss on hiljaa, nii hiljaa. Tuleb hiljaa või? Ta just tuleb varem igapäeva natukene. Ei, ta tuleb hiljaa. Ta juba nii hiljaa. Ei, sa eile läksid lihtsalt vara uksest välja, sellepärast sulle tundus. No, pane järga. Kuule, sul on vaja uusi sisejalanusid juba. Kas sa võtad need uued tossud sisejalanud, eks või? Noh. Enja. Jah. Meil ongi ühed täitsa rütikad tossud, sa pole nendega kõndi. Pane need jalga sisse, siis ma kohe nüüd. Rasmus esimesed siis jälle nüüd nimelt kadusid ära koolisega. Ma võtan just, et ma ütlesin jah täitsa. Nii, parem. Minu pool üks aks, tee peale kaasa. Head koolipäeva, Agelis. Ja koolipäeva. Näeme varsti siis, sul on 3 tundi, siis me tuleme sulle järgi. Enja. Söö ka ilusti koolis. No sa tuleb mua jäägi peal. Jah, tavaid, mine, mine. Tšau, tšau. Tšau. Siin üks väike inimene üritab ka kooli. Nii, ja sealt ta läheb minu auto tagant. Ma auto endiselt parkib siin üks ees, sest meil tegelikult on maja otsas parkla. Aga kui Hanna sündis, siis ma hakkasin siin üks ees parkima lihtsalt selleks, et oleks nagu vups sisse, vups välja turvahälliga, et ei peaks ta tulnud pakkima. Nagu tuast autosse minnes, kui nüüd poodi läksime või. Aga see on kuidagi jäänud külge ja nüüd ära pane sõdisuhu. Ära sõdisuhu peale. See on kuidagi külge jäänud ja jah, Anuke. Anuke saaks meil vahepeal kindima. Läksid või? Kõnid nüüd ise ka ju. Asja täna ajal on ikka turvalisem, nii et nii kaua kui ta saab, ta ikka haarab kuskilt kinni, aga siis kui enam ei saa, siis paneb üle tuaga. Vahepeal on samm natuke sõike tuikuvaga, juba läheb päris hästi. Nii sealt ta läheb.
et peabki minema sinna meie krundi piirile, nii et ma tegelikult aknast isegi näen, kuidas koolibusside peale võtab. Ta kooli läheb koolibussiga, aga koju tuleb teda tuua. Venne saapad on siin, jah? Jaa, venne plätjud. Iga kord, kui ma seda toiduhooli teen, siis teile kirjutate, et ma jagaks ka, mida me siis sööme või mida me üleöeldse sööme. Ma kindlasti, eks ma jooksvalt niimoodi vaheta vahel jälle jagan ja kui on head retsepti, aga lihtsalt siuke hea näide, et täna hommikul täitsa tavaline koolipäeva hommik. Annukas naksutab siin järjest seda, mida tal antakse, aga no ta hommikuks ei piima opis, aga Rasmus sõi näiteks 3 raamuna. Ja siis mina hommikul põin 2 tassi kohvi, kui Hanna ärkas ja sõin pool snickersit, millest ma teise poole andsin Rasmusele nüüd ukse peal kaasa. Eks siis jagasin temaga snickersi ja nüüd ma jagan Hannaga kohe selle toidu. Eks siis siin on maitsestamate jogurt ja puuviljamüsli. Ja sellele Hannale see ka ilmselt meedib nii, et me nüüd Hannaga jagame siis seda. Nii et sõike hommikusõik. Lapsed said nüüd kooli ära saadetud. Rasmus läks kooli bussi peale, Andre närkas läks ära. See Rasmusega on väga huvitav, sest mul on selline tunne, nagu ma läks esimest korda ema, nagu kooli lapse ema. Hanna läks ka magama, et kui on tunne, et mis temas sai. Ta läks nüüd oma esimest unne, ta teeb 2 und päevas. Mis annab mulle hetke ise midagi toimetada. Ja Rasmusega on nii palju uusi asju. Mul on siuke tunne, nagu ma oleks esmakordselt koolilapse ema, sest paljusid asju ma ei tea ja ma ei mäleta ja nagu kuidagi, ma ei tea, niuke huvitav. Ja nüüd ta alustab nädalavahetusel, läheb esimest korda siis trenni, nagu päris trenni, ta präkeb ka koolis on neil mingi trenniring ja mingi robotika ja mingid siuksed huviringega, aga nagu väljaspool kooli ta läheb nüüd nagu päris trenni. Esimest korda, et lihtsalt neid mingid asju, mida on vaja ja riideid ja ma ei tea. See, aga ilmselt see kõik jääb järgmisesse vlogi, et vaatame siis, kuidas meil see trennihooaeg läheb. Aga see on müstiline. Esiteks ma ei mäletanud, kui palju finantsi on vaja selleks, et last kooli saata esimesse klassi. Ja teiseks, kuna Andrein on niise seisel, siis ma ammu ei mäletanud seda, et missugust tähelepanu need asjad kõik vajavad ja kuidas neid asju teha reaalselt. Nagu ma ütlen nagu esimene laps. Aga mida ma teen? Mul on tänaseks üks suur eesmärk. Ma loodan, et see läheb hästi, aga eks siis nüüd ole näha nimelt. Ma olen elus väga palju ägedaid asju teinud, nagu väga palju asju. Ma arvan, et ma võiks niukse lõdvarandmega siin nimetada 10 mingit ülilahedat asja, mida tõenäoliselt enamus inimesi ei ole teinud. Eks siis elu on mulle lihtsalt võimaldanud. Tegelikult ma arvan, et see on iga inimesega nii. Et iga üks on teinud, et sina oled kindlasti teinud mingid asju, mida jälle mina ei ole ja mida jälle keegi kolmas ei ole. Et see teebki meist kõigist nagu unikaalsed inimesed ja annab meile siuksed personaalsed kogemused ja see on nii tore. Aga siis on mingi terve posu asju, mida ma ei ole kunagi teinud, mida tõenäoliselt sina oled või enamus nagu keskmiseid minu vanuseid emasid, eriti kellel on veel oma hoovi, oma mingid, ma ei tea, marjad, puud ja põõsad. Nimelt mul on siin purgid ja ma kavatsen täna proovida esimest korda elus moosi teha. Ja ma ei ole mitte kunaga meeles moosi teinud. Mitte mingid moosi, mitte kunagi. See, kuidas moosi tehaks, ma ei ole ka kunagi süvenenud selles. Lihtsalt mul ei ole kuidagi, mis siin salata, mul ei ole olnud huvi. Aina ma äkki keerutama. Mulle meeldib väga süüa teha ja küpsetada teha asju, aga mingi hoidiste tegemiseks mul on null huvi olnud. Ma olen ühe korra elus teinud koos isaga kõrvitsa, seda marineeritud kõrvitsat. Ja siis ka tema tõi retsepti, näitas kõik ette, koos tegime väga toreili, eriti toreili nagu see isaga kvaliteeta ja veetmise mõte, et see oli nagu tore see koos tegemine. Ja pärast terve talvlõbi saime süüa, sest me sööme päris palju kõrvitsat, mul lapsed nad armastavad seda marineeritud kõrvitsat. Aga moos on nii, tahaks mingi sõna siia öelda. Kalliks läinud. Moos on väga kallis poodides ja meil läheb seda moosi ikkagi. No läheb. Mõigi iga nädala vajatus korra proovin teha pannkooki ja putru ja mina ei tea, ikka süüakse seda moosi. Ja kui on pere suur ja palju inimesi, et noh, tihti ongi veel mingid, ma ei tea, sõbrad ja külalised ja suvel eriti oli meil siin palju rahvas, siis siin ma nii hea meelega teen suurele seltskonnal hommikuti pannkooke, aga see tähendabki, et see moosi kulu ja kõik see sinna peale kulu on päris suur.
Nii et meil on esiteks moosivarud täitsa otsas. Ma eelmise nädala seal toiduvarudes näitasin, et ma mõned moosid nüüd ostsin, aga kuna moos oli nii kallis, ei raatsinud rohkem osta. Aga mida ma ju tegin, ma ostsin suhkrut, valget suhkrut, mis tähendab, et tegelikult mul on suhkrut, mul on kaneeli ja mul on hoovtäise õunu. Meil on selline õunauputus selle aastal. Kuigi ma juba eile vaatsin, et osad õunad on juba puude pealt maha kukkunud ja läinud plekiliseks, nii et ma ei tea, ma loodan, et ma nüüd hiljaks ei jäänud selle õunakorjaga. Aga lisaks ma siis sain omale väikesed purke. Need on just armsad, need on 210 ml. Ja nad on selles mõttes head, et kiiresti nagu lahti, kiiresti süüaks ära, ei jää poolikud purgid külmkappi vedelema, ei lähe hallitama ehk. Ja lisaks ei võta ka külmkapis pidevalt ruumi need suured purgid, mis on mingid poolikud. Ühesõnaga see mõte tundus nii hea, need väikestesse purgidesse teha. Et mul on siin purgid, purgikaaned, võtsin just silte või neid triipkooda maha nendel. Ja minu plaan on siis täna proovida. Nädalavahetusel sain siis päriselt nagu süübisin sellesse, et kuidas seda õunamoosi tehakse. Targemad siin andsid nõu, et kuidas mida teha, mida jälgida, mis tõesti, ma ei olnud isegi kunagi süvenenud sellesse, mis õunakeetmise või moosikeetmise protsess üldse milline välja näeb või mida sinne siis panema peab. Jutu järgi selgus, et see just kui peaks olema päris lihtne. Ja ma siis täna katsun proovida. Eks siis minu eesmärk praegu on see, et võtta need sildid või need, sildid, need triipkoodikes ja sildid purkidel maha. Mul on üks pakk veel neid purke. Ja siis ma panen need purgid nõudepesumasinasse, sest mul on praegu mõned asjad, mis nagu nii peavad minema ja nõudepesumasin on pool tühi. Ja mõtlesin, et siis ma teen need purgid ka seal, et mis nende kõike juhtub. Ja siis ma proovin, kuni Hanna nüüd magab, ma loodan, et mul õnnestub õunad ära korjata. Sest et seal koolilogistika ja kõik seal nagu nii huvitav. Vahel mõtlen, et kui ma veel tööl käiks praegu, et mis siis saaks. Noh, ma ju tegelikult end tööd on ja enda ettevõtte töödega. Aga see on siuke nagu, et nagu vahest teen ja ikkagi vahest ei teen. Või sõna aega ise valida. Aga praegu ongi nii, et kui Hanna ära magab, siis ta peab sööma hommikust. Siis võibolla kiiresti jõuame siin kodus midagi teha, siis me juba peame minema Rasmuse järgi. Siis mul on vist vaja korra kärdlas käia, siis peaks tagasi tulema õunad ära puhastama. Siis seal kuskil läheb Hanna magama uuesti, siis ma pean proovima selle õunamoosi valmis keeta. Ehk siis neid mingid ülesandeid asju ja see veel ei ole igapäevane mingi kõik muud nagu nii öelda igapäeva kohustused. Et need tuleb ka veel ära teha. Lisaks, nüüd ma olen sellel jutusoonel. Ma proovisin juba eile siit mingid asju. Ma ei tea, kuidagi minul on niimoodi, et mulle meeldib, kui asjadel on oma koht, sest ma ei ole väga suur koristamise fänn. Tegelikult ma ei ole, aga ma olen hästi suur fänn selles, et peab olema korras ja puhas. Nii kui on mingi liiga palju asju kuskil laiali, see tekitab minus meeletud selline stressifoon kohe tõuseb. Seega ma olen hästi selline süsteemide inimene, sest see hoiab mul stressitased madalal. Ja see on nagu tore, et inimene teab, mis talle sobib on. Ja mul on täielik error praegu sellega, et kui aeg läheb nagu, mingid suur puhastus, ma ei tea, nagu liiga tihti. Ja siis ikka koguneb mingid, ma ei tea, juba oli siin köögiriiuli peal olid mingid neli laua mängu kogunenud ja mingid, mingid asjad, mis ei käi siin. Ja mingid peost mingid jäägid ja mingid, ma ei tea, laest võtsin alla selle lippuketti ja mis oli siin märtsikust alates olnud. Mõtlesin, et ma korra panen üles ja siia maani oli. No mingid siuksed asju, et teen need nagu siuksed üleliksed asjad ära, aga mul on praegu see probleem, et Rasmusel ei ole tema toas lauda ja ma nagu koolilauda. Kunagi kui me tema toa ehitasime, siis ma jätsin sinna ekstra sellise koha, kus ta saab siis oma laua panna, kus ta saaks oma laua ja tooli panna ja tal on piisavalt suur tuba. Aga tundus alati, et nagu pole mõtet ette osta, sest et tore oleks, et kui ta läheb kooli, et siis ostama kooli asju ja koolimööblit, et siis kuidagi nagu võibolla elevile ajada ka selle kooliminekuga ja oleks nagu rohkem uusi asju ja kõik siuke, tead, seda kooli alguse elamust. Ja siis nüüd, kui kooli algus kätte jõudis, siis nüüd mulle täna tundub, et täiesti ebapraktiline on mingid laud osta, ma ei taha siia koju enam üldse midagi osta, sest ma ju tahaks kolida. Ehk siis, ja ma ju ei tea, kuhu ma kolin, ehk siis, kas, et mul ei ole mõtet ühtegi nagu mööbli kulutus siia teha, sest kui see ei ole just hädavajalik. Kuna ma ei tea nagu, et kuidas või mis nendest asjadest edasi saab. Ja kuna Rasmusel hetkel ei ole ka koolist kodu ülesandeid küll, aga tal on ikka selle lugemisega nagu päris pahasti, et muud asjadega mulle tundub on tal väga hästi. Ma olen enne ka vist
ma ei teagi, kas ma olen jaganud, ma vist jagasin Instagramis. Et meil on ikkagi nagu probleem, et ta, see on huvitav, et ta tunneb tähti ja ta kirjutab minu arust päris hästi, et kui ma lasen tal kirjutada mingit, ütlen talle sõnu nagu etteütluse vormis või ta kirjutab nagu kuuleb ja ta oskab seda nagu häälida, ta teab, mis tähtedesse koosneb, ta kirjutab selle, aga samal ajal kui mingitest samadest tähtedest koosnevad sõnad on ja sa paned ta lugema, siis tuleb tal hästi raske, et kuigi noh, juba ikka tuleb, noh, ma ei tea, eile siin ikka saime juba harjutamise käigus harjutasime siin, noh, terve posju sõnasid, mingi, ma ei tea, 10 sõna siin luges ära ja oli ise väga õnnelik. Aga see on kuidagi hästi raskelt tulnud, et kõik muud asjad kuidagi tulid talle nagu muusias, aga see tuli, on tulnud väga raskelt või noh, tuleb. Ja ilmselt ma ei oska teda kõigest ei õpetada ja tal nagu nii on selline kõnedefekt ka juba nagu sünnissaadik olnud või rääkima hakkamisest ühesõnaga. Ja sellepärast me iga päev, kui ta koolis tuleb, siis me ikkagi kodus harjutame lugemist tähti või siis nüüd on, isver ma ei mäleta peast, mis koht see oli, see mingi kõne, ravi, keskus või mingi niukene portaal, kus sai teha siis kasutajakonto, see on küll tasuline see teenus, aga see on siis välja töötatud selliste laste jaoks nagu ka Rasmus, kellel on siis mingid kalduvusi seal mõte düsleksiale, düsgraafiale, kellel on lihtsalt kuulmise, lugemise, õppimise mingit puudujäked, noh erinev, mis puudutavad siis kõne ja kõike kõnega seonduvad. Eks siis see on selline interaktiivne keskkond, kus ta saab teha erinevaid harjutusi juba arvuti, mis on nagu tore, sest see on natuke nagu selline, talle tundub see natuke nagu arvuti mäng, eks siis ta on motiveeritud seda tegema. Ja seal on hästi palju igasuguseid ülesandeid, niukseid, kus ta peab midagi ütlema, kus ta peab midagi kuulama, kus ta peab midagi lugema, ühesõnaga. See on täitsa nagu tore. Ja me oleme praegu siis teinud niimoodi, et iga päev, kuna noh, ma näen ise, et see areng läheb paremaks või see on hästi oluline, et see oleks nagu järjepidev, et isegi kui see on nagu lühikest aega, ma ei tea, mingi veerand tundi 15-20 minutit päevas, aga et see on iga päev või vähemalt ikkagi selline 5 nädalas, siis toimub ka mingi edasiminek, et kui seda teha väga harva, siis minu arust sellest ei ole nagu olulist kasu või nagu see tagasi langus on hästi kiire tulema. Ja praegu me olemegi teinud igapäev siis temaga, et kui ta koolis tuleb, siis ta võtab mingi väiks ampsu, jookseb ennast energiast tühjaks ja siis me teeme seda nii-öelda, et neid kodus, noh, ta ütleb selle kohta kodused ülesandeid, kuigi see ei ole kooli antud, vaid see on minu enda nii-öelda genereeritud, aga siis me nagu päeviti teeme erinevaid, et eile tegimegi siin, ma ei tea, kontrollisime jälle, harjutasime tähekaarte, tegin talle tähekaartitest erinevaid sõnu, siukseid, noh, eile me näiteks seda kõnekeskuse neid harjutusi ei teinud, siis täna ilmselt ta teeb just nimelt neid arvutis olevaid harjutusi, et oleks natuke erinev iga päev, et sest muidu tal tekib tüdimusi, siis ta ei taha enam teha. Aga selle pika jutu, lihtsalt võib-olla ka infoks nendel, ma tegelikult peaksin selle järgi vaatama, et mis see koht nüüd ikkagi on, sest äkki on kellegi sellest kasu. Ma lihtsalt ise hakkasin uurima, et mis need variantid on, kuna lihtsalt ma ise olin ühel hetkel nii kuidagi, kui ta kooli alustas, ma olin ise nii stressis, et mis nüüd saab ja kuidas temaga saab kõneravi.ee on see leht, selle kõneravi keskuse leht siis kõneravi.ee, et see ei ole mingi reklaamega midagi, aga see on reklaam selles mõttes, et ühelt kõnedefektiga lapse vanemalt võibolla siis teisele, kellel on vaja, et seal sai nädal aega tasuta proovida, ehk siis, et alguses sul on võimalus teha sinna konto ja tasuta nädal aega siis katsetada ja peale seda saad siis omalusta tasulise paketi ja kasutada siis piiramatult. Võt, aga miks ma seda räägin? Räägin sellepärast, et kuna tal ei ole koolilauda, tal ei ole mingit kohta, kus oma kooli asju hoida, sest tal ei ole nagu sahtleid asju, ja nüüd ma ei taha neid osta ka ja ta teeb oma neid kõneharjutusi igapäev siin köögilaua ääres, ehk siis siin minu silmal, mitte kuskil oma toas või tegelikult seal mängutoas on meil ka laud ja toolid on ja et ta võiks seal ka teha, aga mul on vaja, et oleks nagu mul nähtaval ja kuuldaval. Seega ma hoian praegu teeb mu kooli asju, mis kas on näha siin külmkapi peal ühes korvis. Külmkapi peale tõssin lihtsalt ühe korvi ja panin sinna varu mingid, ma ei tea, pliiatsid, teritajad, kustukummid ja siis noh, mingid vihikud ja niuksed asjad. Ja siis seal on kõik need asjad, mida tal paras jõgu vaja ei ole. Eks siis igapäev ta ei vea kõiki töövihikuid ja õpikuid kaas. Eks siis need eba, noh, mida sellel päeval pole vaja, siis ma tõstan siin üles. Aga see ma tunnen, kuidas see mulle ei meeldi see üldse, et need asjad on seal külmkapi peal ja neil peaks olema mingi oma koht ja nüüd ma üritangi kuidagi
aru saada, et mis, kus see koht peaks siis olema. Et hea oleks, kui see oleks ikkagi siin kuskil allkorrusel, et oleks mugav võtta ja panna muidu, no et ta ikkagi minu silmel siin pakib oma kotti, nii et me iga õhtu kontrollime kõik asjad üle ja paneme valmis. Ühesõnaga, ma isegi ei tea, miks ma seda praegu räägin, aga ilmselt enda jooks, et ma meeles peaksin, et mul on vaja sellega tegeleda, et tale koht leida. Aga nüüd on vaja need purgid panna pessu, sest õunam ostab tegevist. Kas siit koerad ka kõik kohe ma nagu kaasasse? Oi, kui ilus ilm on. Soe. Väga märge, aga soe. Mingi. Rasmus kohalt mängib oma mänguasjadega väljas ja see on nagu lõppematuse, et tuleb oma mänguasju koristada. Ma ei tea, kas said mina ei saa teda koristada. Muidu on see toasta nagu ei võitle igasuguste mängu toakoristuse eest. Ja nii, vist vaatan, et kust õunapust alustada. Ma vist alustan sealt. Võtsin praegu ka see kaks kaussi ja Hanna monitori. Et ma isegi ei tea, kui palju õunu täpselt vaja on sellega käiaks. Ja ma praegu korjasin siis kaks sellist suurt kausitäid suurimaid õunu. Ma isegi tea, mis sort see on. See on mingi selline mikä hästi pehme õun. Ma ei tea õuntest mitte midagi. Aga ma isegi ei tea, kui palju ma neid veel peaks korjama või kas ma peaks veel korjama või. Ma siis mõtlesin, et äkki korjaks siit niimoodi ja siis läheks korjaks äkki pärast teise puupalka, nagu teist sorti jõuna. Et kuidagi teekski juppiti või prooviks ühe koguse ära teha väikse koguse kas või ja siis veel või issur, ma ei tea, nii palju valikud, aga ei, hakkame kuskada otsas pihti. Tere, Anja! Tere! Tere! Kuidas koolis läks? Hästi. Tule autosse või? Tule autosse. Tahaksin natuke mängida. Kuule. Osanaga. Äm koju. Okei. Sest on. Siis võtsime koju. Päris on soe või? Pajav. Päris hea ilm on, ei nii. Jah. Annukas vaatab nüüd sinna kõik. Nagu mida? Kui läheks nüüd tuduga või mis? Vaatake vara veel, aga varsti. Kas sa teadsid, et tahtu ütlevad igasuguseid tööd või? Näiteks see on põllu pea on. Me peaksime välja minema ja vaatama. Meie palju peal on see suur traktor. Jah, see paneb seda heia neid, paneb sinna muja ai ja kata vaja. Nagu need pähkid, aga vei väiksem nagu seisud. Seemned. Seemned. Paneb sinna muja ai ja see on isegi... Ja kui Rasmus ütleb heina pähklid, siis ta mõtleb seda... Viljaseemneid. Ja viljaseemneid. Ja see on isegi seine asi, mis võtab... Ja on ainult üks see. Näiteks see on nagu muid. Ja kui sa nagu vaatad, siis see nagu teed niimoodi, et see on nagu maaja. Ja kui see keejab, siis see teed nagu siit. Teepi nii, jah. Jah. Ja kui sa keejad, siis see teed juba teise poolt. Ja kui sa ei kee, siis see siit. Nagu väiksed vaud. Jah. Et see teed nagu sellised... Anna taab ka kaasa rääkida. Anna võib ka rääkida. Lähme siis tuppa. Tead, mis projekt mul on täna käsini? Ma tahan täna esimest korda elus õunamoosi teha ise. Hakkan õunamoosi teha. Õunamoos on raske teha. Ma ei tea. Kohe selgub. Anna ütleb ei. Läheb tuppa. Tuppa. Jäi. Nii, minu esimesed õppetunnid juba. Kaks potti moosi käib. Või noh, õuna asjal, kui kohe panen suhkrut ka. Tegemise käigus kohe tekisid küsimused, kui suured peavad tükkid olema, kui palju ikkagi täpselt suhkrut peab panema, kas ka neili vähe või palju. Lisaks ma ei teanud, kui palju potti mahub. Kaalusin õunad ära, tuli välja, et no siin näiteks on ainult kilo puhastatud õunu. Et see kogus on ikka nii suur. Ja mul on siin on ainult pooled õunad nendest, mis ma korjasin. Eks siis siin on tegelikult, no mõlemas on natuke üle kilo. Siin on juba veidi aega keend, sellepärast on kokku läinud. Eks siis siin on jah, sõike 2 kilo 200 umbes õunu ja suhkrut veel ei ole. Eks siis seda moosi ikkagi veits nagu tuleb. Aga ilmselt ma teen, puhastan nüüd järgmised õunad ka ära ja teen siis teise kogusega. Nii põnev, aga ma mõtlesin, et kui ma teen kahes potis, siis ma saan teha erinevalt.
panna natuke rohkem suhkrut, natuke vähem suhkrut. Ühel kaneeli, teisel mitte ja nii edasi. Sõnaga põnev. Nii ära keenud moos siis on selline. Loodan, et on okei. Ja kuna ma ei leidnud oma seda õiget toidulehtrit üles, siis ma tegin pudelist. Olin loob ja tegin pudelist kiire uue lehtri. Aga ma nüüd teen selle saumiksriga selle sõdiks, sest mulle meeldiks, et oleks jükkene, pigem sõike püreeline. Ja siis purki. Ja tulemuseks on siin 14 purki moosi, 6 purki unamoosi tavalist ja 8 purki siis kaneeliga unamoosi. Ja ma püreestasin need ära saumiksriga, aga igeid mõned tükid siis, et ma nii tahtsingi, et ei oleks nüüd päris püree, aga oleks jõike peaaegu, et mõndad üksikute tükkidega. Aga siin kohal ma lõpetan tänaseks selle suure perenaise vlogi ära. Vaatame siis äkki järgmises vlogis, kuidas moos maitses. Et äkki ma nädalavahetusel, kui sellega, anna jõudustub tõsta, kui selle moosiga läheb nüüd kõik hästi selle jahtumise ja kõigega, siis mu plaan on, et ma ilmselt pühapäeval teen äkki pannkooke, laupäeval või pühapäeval ja siis katsetame selle moosi ära ja siis ma nii loodan, et see tuli hea. Igal juhul mul on hea meel, et ma tegin ära, proovisin, kuigi see tundus nagu korraks ületamatu, aga tegelikult oli päris okei. Et praegu ma isegi mõtlen, et ma ilmselt võibolla ühel hetkel teeks nagu mingi ühe koorma moosi veel, kas mingi segu moosi või võibolla katsetaks, et see ei olnud tegelikult midagi hullu. Ja läks üsna kiiresti, läks kiirem, nagu ma arvasin. Nii et soovitan sulle ka väga soojalt, et kui sa oled ammu tahtnud midagi teha, ei ole osanud või ei ole julgust olnud või mis iganes, siis lihtsalt võtta kätte ja tee ära midagi põnevat ja midagi, mida sa ei ole enne teinud. Aga me kohtume sinuga juba järgmisel nädalal. Tšau! Thank you.